Bangladeshi go back! Go back, go back! Bangladeshi aphan netum longle pima? Pipe! Pima? Pipe! Lake netum mati komat ma dak Bangladeshi abangke alanglitum ahem chikup si nelitum ahem chiking pinai mo nangne. Lasi komat ma kevan halatum aphan le, alongle, aphrele, ajat sitame chipinang kali ma kalang. Kalang. Nelitum laso appeal kroi ma? Laso ek kroiji ma? Laso kroi aphan netum chesoi ma? Chesoi. Chesoi nangpo. Chesoi nang. Bangladeshi go back! Go back, go back! Long live! Long live, long live! 4 plus long live! Long live, long live! Samson Sing Ingti amang. Long live, long live! Samson Sing Ingti, Ru Samson Sing Ingti amang, kaiman pini laso Karbi Anglong aphan Bangladeshi bihup nangpo aphan ma? Kali! Kopi aphan lante, itum aphan Sixth Schedule asomoi alangli nangpikang ke. Itum akhei cherai kong aphan kali ma kalang? Lasi, korte ingjir lapen kadokave akhei isi upelo tribal aso, indigenous tribe atum dak kedo akhei atum labangso cherok tok bang neng. Pini arni ason dak kemek blip, kemek imek dhu apor kalilo. Lasi netum ahok alam ni dagi lake, lake ilitum aphan nangkapavir akhei aso aphan nangdongrop isi a-policy lake, kali ma lang? Kali. Lason lo pote itum akhei kereng nane avarsai do ma? Jasan dak memu 39.82% lat Karbi atum non dak. At present, total tribal pa lo Karbi Anglong do only 51%. The rest ma lo ne chini ma? Bangladeshi. Sixth Schedule area ke longle phelang ta nam ajakong ave. People on nambom. Itum Assam minister chinilor, finance minister alangli chinilor, Sixth Schedule area ke. Ladak ke longle phelang ke bang jokana pi ne, council si jakong do pu. Seta alangli ke, kemata ni pen, niat kangderlo. Bangladeshi aphan hadak ke apply te apply un do. Chok ma? Chokche! Lake netum kroikre. Dak kedo, kethe ading atum kroilot. Student unity kroikre. Kroi ma? Kroikre! Student unity long live! Long live! Long live! KSA long live! Long live! Long live! 24 plus long live! Long live! Long live! KSA long live! Long live! Long live! Student unity long live! Long live! Long live! We want justice! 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 We want justice! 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 Bangladeshi go back! Go back! Go back! Bangladeshi go back! Go back! Go back! Justice! Bangladeshi go back! Go back, go back! Bangladeshi go back! Go back, go back! Bangladeshi go back! Go back, go back! Don ako, Sixth Schedule area ke constitution si kethik pon do. Constitution ateng pulote, dak ke methang, tribal adet si dak netum methang si methang lori along netum cherekong pen netum methang si charli chalon nang kali ma kalang. Longle phelang anda chenam un-e. Seta pini arni kopi pusi komatsi kosonsi namdetlo kali ma kalang di. Kalang. Chokche ke dak Arleng thek atum si chokche, kopi pulo chokche methang pok chematha chot. Latum methang pok chematha chot jane netum akhei sitame. Kavir arleng kevir nang puti netum aphan. Hati bok het kalite netum aphan kangting atovar bikok. Lasi laso kangting tovar pen kejoi aphan pini arni laso milur kekai ponlo. Laso milur kekai pen sitame arni si netum khei pen sitame. Netum chepajok ponvek nangji. Lasi laso kejok aphan aphan sitame. Nelitum thita tinga sitame nelitum kachesong ton nangne. Lasi don marli atum, netum kadokave khei pupe pin mate netum dhorom pupe pin pen sitame, political party pupe pin sitame laso khei, laso a-ek aputhak netum chekroi dunde pu ningje thiphai nangji. Lasi laso ningje thiphai abang holo Karbi akhei no, nong abinong lasi pini arni sitame KSA pen danglo, song 24 pen danglo sitame netum chesong ponlo, lasi nelitum helo sitame penap sitame netum helo cherekong pen netum pen le paphrang pon nang kali ma kalang? Kalang. Lasi laso paphrang ponji aphan sitame nelitum sitame aphi chevang nangnelo, anso sitame aphrang le dam pon nang. Chok bo komarli? Chok. Lasi non message pen. Justice, justice. Bangladeshi go back. Go back, go back. Student